kakala yalihi nalonda kukulongeleni mbuli za muntu imoja heyo kakala hasi bahano heyo kakala muntu yanogire tu wantu wose wakala wazinogere mbuli zake zalongire heyo kakala halonga bure mbuli za uvizi na kutenda gehire kalongaga kweli tu muntu hiyo kakala na ubara siku dimoja keka vidole vyake muntu yakalile halora bure nako gavuguka na kalora na siku ziyagwe muntu imoja kawahonya wanu longo dimoja dikuru ino ikala kazi ndodo kumwake heyo hunahulika mbuli za muntu ino mkuru siku dimoja kaona wanu wengi wamsola muntu yafire na heyo kakala muhenga wakala ochola kumfukia mamake kakala yolira muntu ino hanogire kakala yomgeregeza kwa ukiwa kaigera muna iwanu wengi na kasonga kulonga na ija muntu yafire kidogo kipigiti imuntu kasonga kuhumula kalamka wanu wose wamdengelela na kumtogola kwa kioja kija muntu ino wanogire yalihi muntu hiyo kakala ya muntu goya waja olondire kutenda kihire wasonga kumuhira siku dimoja wa mgoga wa mgala kwa mdewa mwawagelire uvizi wa mtoa wa mtembera mizite kulawa baka wa mwika uchana ya idibiki kakala mdibiki hijo mpaka vayafire muntu ino kakala na nguvu huru gani ila baho kawalekera wanu uwehire wa mkome habari kalonda kufa chanduso ya kuiha kumwetu na wanu wose valondire kufa kalonga tata walekere chanduso hawajui chaotenda choni abaho kafa na wamzika lakini abaho hakalire mdipanga siku ya ikadatu kazuka na kuzunguruka wanu wake waja wamkwelelezaga wamona walongelela na kuja hamoja kipigiti hanabwera kwa tatake kalongera na mbwiga zake kalonga mzisore mbuli zangu na kuwalongera wanu wose hantu hohose wose uonda wageruke Mulungu kowalekera wiho wao na kuwatenda goya mioyo yao fire ni nifa ili ni wahonye wanu wose onda ni ukoleleze na wavikiza hanu hanogire uchana haya vino muntu ni mlonga mbuli zake iyo yalihi heyo ndiye nyadimu wa Mulungu heyo ndiye atendile vinu vose Mulungu kawanogera kazi wanu wose vivo Mulungu kamgala nyadimwe wake kutuhonya wose wanda wamtogole na kumkweleleza kama kuhonya na kuwabokera koweka goya na hawafa kuwabokera roho zao hanu hanogire uchana kokala twaga da muntu ino dilihi Yesu Kristo kukala udihulika twaga hijo Yesu ni kinu kinogire cha Mulungu kwa wanu wose yotugala tumbokere Yesu kadaha hiyo wose kodaha kuhindula nzira zetu zikale goya kodaha kututenda goya na kutugwelela hanu uchana na tumtogole heyo hatudaha kumlema nzira mbili tegeleza zino ni mbuli mgweleligwe watu mlawile kwa Mulungu hasa kokala uchana sitegelezeni mbuli zake zinogire kalonga kuna nzira mbili imoja yochola uchana na imoja iyagwe yochola hasi imoja inoga na iyagwe iha imoja nzira ya mokozi na iyagwe ya shetani nzira ino iha na huru na watu wengi oikweleleza kila muntu hano hasi nzira ino tano aikweleleze ishilaga mnadiziza na ukiwa watu wabitaga nzira ino wasolaga vitita vikuru vya gehire hawamnogere Mulungu malongero gao haganogere bure mioyo yao hainogire bure iha hawasugula nzira ya mokozi bure na nabaho kama hawazitegeleze mbuli za Mulungu ochora hanu hehire henye usungu na ziza kuru na mduhu mwisho nzira ino yo walagira aho hao wanu ikwelelezeni nzira hiyo hawachora bure uchana kukala na Mulungu onungunika na kuhira mnadishimo ya moto na mduhu mwisho chanduso nzira ya Yesu ni kidogodogo mduhu kinu kihire kigenda himo hasa wiho wetu kidhira hicho hakilondigwa kusola wanu au mageregezo gehiri
habari nzira hiyo inoga ngani. Nzira ino ndiyo Yesu huibitila heyo kwa kanoga. Hudaha kumtanga ila kwa kusola mkono wako na kukulongoza hamoja na yeye. Yesu ndiyo bwigako, kakunogea na kukugelegeza. Kana ubara kuliko munu yoyose, hakulekera wiho wose ukupate. Kala mzira ino mbwigangu mpaka voonda ufe. Kokala uchana hamoja na Mulungu na Yesu aduhu mwisho. Wahamkoleleza munu ino anogire koleka nzira ino ihire. Kokala na Yesu mzira ino inogire na yasambi. Hakuleka nzira ino igendaga uchana kumema mulenge. Hiko ni nyira zimemire na kunoka kukala nao wanogire. Yesu kolonga, humuliza moyo wako hamwangu. Yasa vitita vikuru vya wiho, no kuugoga mkono, no kusola, no kala nagwe haduhu mwisho. Tumtogole Mulungu kwani mkulungani, ona kwani mkulungani. Tumtogole Mulungu kwani mkulungani, ona kwani mkulungani. Tumtogole Mulungu. Katugwelela nyadimwe wake, ona tumtogole ngani. Katugwelela nyadimwe wake, ona tumtogole ngani. Ugima kopata wamkweleleza, ona kaupata kweli. Tumtogole Mulungu, tumtogole heyo. Iwanu wose siku mdumbe, ona tokwiza wose. Niyano wagweleleni ugima kweli, ona tokwiza wose. Tucholeni wose, tucholeni mbwisa, tucholeni wose, tucholeni mbwisa. Mbwiga zangu, vose vutujuile tutenda gehile hamesoga Mulungu. Na tujuile nzira kusegezigwa mizigo ino. Wengine hawajuile kuwa kuna nzira kusegezigwa mizigo ino. Na ninayo maneno ganogile kumwenu. Na kuna nyadimwe wa Mulungu ambaye kodaha kusegeza mizigo ino tulinayo. Heyo ni Yesu Kristo nyadimwe wa Mulungu yaweza kutenda gano. Migunda inogire kulwanda, wanu elofu wamemaiko, na wose wolonda kuoshiza, nato yetu wekamba Yesu. Heyo mkulu wa maelufu, tumwimbile kwa ukulu wake, nato setu dengelele, kwa wila wake unogile. Vino tusetululi hamoja, tumdengelele kwa nyira setu. Heyo nyadimwe wa Mulungu, tugweleligwe tumbokele. Heyo mkulu wa maelufu, tumwimbile kwa ukulu wake, nato setu dengelele, kwa wila wake unogile. Che mwigangu, kumwizira Yesu ya kusegeze dhambi zako, au kugendelera na nzira zako za ubavi na ugoni na ulevi. Siku mkimbire heyo, umcholele Muhamadi kwa kwagiza Muhamadi kwa kusegeza mnazi dhambi. Yesu tu, haduhu hano munu yose hano hasi yodaha kukusegeza dhambi zako. Amwe wa viere, amwe wa twanzi, amwe wa kuru na mwe wa ndele, wose olonda tumcholele heyo. Loleni mwe wetu wa Islamu, mutenda dhambi ovyo kuliko tuwe wa Kristo. Kurwanda noko na vianga, vinoga ngani vonilola, nyona usungu na unyolo, wayetu hiko tubeta. Lola kuno gwe, lola kuno, o tubeta, lola kuno. Songa imitondo na imisi, wayetu hiko tubeta. Tata na mama woseweha, iwana wose okwigiza. Toka wangani mo wakulu, wayetu hiko otubeta.
lola kuno gwe lola kuno votubeta lola kuno tangu imitondo na imisi wayetu hiko tubeta. Kukala goya Mkristo. Kukala sawa kolonga nzira nkuru wabitao wanu wengi. Kila munhu kogala furushi huru na mgongo wake. Kila munhu kaogala furushi nzito gagehile gatendile. Wanu gawatemberaga mnainzira huru pengine hugulika dizi ja nyira yoweza kuhulikigwa. Hanu hana nyangi nyingi sokoni. Na dizi dokema dolonga kwa wanu wose. Izoni kumwangu mose mdonile mlemeligyo na vitita vya gehire na niye no wahumuzeni. Mayage waotegeleza maneno gano na heo gendelera kutembera nzira nzao. Che, amwe, hadu hata imoja wenu yehulika? Avotulonge hamuihulika sauti yake buliwakemeni. Na weni mwewa yenu mnikweleleza. Lemeni nzira zihire. Na niye no wabokeleni na mokua niye tata wenu na mweye mokua wana wakitwanzi wangu. Wana kidogo tu wemile na kutegeleza. Viagwe otenda goya vitita vao olamla abao ochola nzira nkuru. Viagwe chanduso munu imwe mnadikundi kohulika nhemu zageruka kotegeleza. Kipigiti kijima kodumba. Kirabaho ya halola nkani koleka nzira ya ikundi la wanu wengi na kokoleleza nzira ndodo igoloke. Mkwisa kosonga kutembera kugendelera baadhi inogire. Wanu omkekea na kumseka haya obita nzira nkuru. Otoa nyangi ulonda upate kinu wahabita nzira ayo. Munu ija koseka gose koseka. Habari oseka uja mzigo wa wiho ukalire mkuru ukalire mjitwi wake usegela kulawa mdipala uchora kumbe. Ija hali ya umwaka wa kutenda gehile na kunogelwa kuleikigwa kuchugu. Hata hivyo Yesu nyadimu wa Mulungu sambi kammemezera moyo wa munu ino wa kunogelwa na awegoya. Hivyo hageregeza kugabwerera nzira zake zija za umwaka mna izira nkuru. Taa ya Mulungu nyeupe yomwelekira moyo mwake na heo kaijua na nyadimwe wa Mulungu kasagula nzira ya ugima ionda imgale mna ugima wa Mulungu. Hiyo nganda ikigwa kwa waja wa mnogere Yesu Kristo. Kumwetu Mulungu kotulongela kolonga lola nika haulongozi hamwako nzira ya ugima na ya kufa. Hawa basi toye hatunogela tusagule wenyecho kosagula nzira ili kwahi. Nzira kugenda umoto ni huru na wanu wengi obita himu. Nzira ichola kuugima ndodo na sisili lakini wanu kidogo. Waisagula na kumona ugima ulibure mwisho. Yesu kogeruza wanu wawe mambe waja olonda gaja ganogile na kugaleka gehile. Yesu kolonga niye nzira munu heza kwa Mulungu ila munzira yangu niye. No, mwaka wanu vawawile wengi ngani wagendelera muuzomu wa kutenda gehile. Mulungu kalonga na wasegezeni mwisi habari motenda gehile ngani. Kukala na muntu imoja ya mtogolaga Mulungu na kumnogera. Togada muntu ino dikala Noa. Mulungu kamlongera Noa. Walongere wanu mbuli zangu. Walongere nogala lulamuzi lukulu na mkali. Nogala mazi mengi kwa wiho wenu. Walongere watubu walao nzira zao zihire. Kuhisha Mulungu kamlongera Noa. Yatende ngalawa huru. Fotadize digalika gwe na lukolo wako mohona Mose. Kisha Noa katogola mpuli ino na kasonga kusonga ngalawa.
na wakati wose uno kakala waongera wanu mbuli hizo za kwiza ligalika. Hewa wakala mseka ha kwa mbozi kabisa. Wakendelea mzira zao zihile. Hawatubuze bure. Mulungu kamlongera Noa. Mulungu kamlongera Noa sola wanago, vinyama vibili na videge vibili vivi na wagere mgalawa. Nyangi gani zitoigwe? Mulungu kisha kahinda uruivi. Mvula kasonga kutoa ngani kabisa. Goma mabwe. Wanu ogongonda ulivi wakala umkema Noa. Wanu wakala ogongonda ulivi. Noa kawalongera mkawambe Mulungu kahinda ulivi. Mvula yendera isi yose. Wose wazomo wakutenda gehira wafambe Noa heo na lokolo wake wahona. Mburi ino ina maana ya choni lelo kumwetu. Amwewa yangu je, siku zino mbona mogendelea kutenda vinu vya mzonza? Wabavi wagoni na wavuizi ngani, movuiza na kuaibira wayenu. Mogona, mokwiba, moongwa ugimbi, tembo, mokwega na menginego. Zambi zino zitutenda siku tuione na Mulungu. Bali heo kutukema tutubu. Korona tumgendele na tusegezele wiho lakini tuwe hatumtegeleza. Mulungu hea kanoga na wasambi. Kehira mambo getu gehire. Kotubiga na dhambi zetu. Bigo dingine dokwiza kulu kubita dija dia chanduso. Wose waja wahawategeleza uchola moto. Mulungu hea katunogera katugolera kudaha. Heo mwenyecho keza kasola lukulu wa kiimunu. Tuagajake Yesu Kristo. Chanduso chakufa heo mdibiki kasola wiho wetu. Katuvugulira luivi la kuingilira kwa Mulungu. Kwa heo tu toda kusunigwa. Na wana lukolo wake wengira mgalawa na wahona. Na heo Yesu kinu cha kuingira himo. Ingira lelo siku uleme weluke Mulungu mwamini Yesu. Tubu dhambi zako imwe geluka kulawa nzira zako zihire. Mulongele lo Mulungu. Nenda dhambi nyungu ngima. Ya hadahika nisegezere kulawa mna ulamuzi mkali. Na kutegemela na kutogola buli zako. Longa gano galawe moyo mwako hasa na mkweleleze heo siku zose. Na kwa kuwa Mungu goya enogile kulawa mna dodo mulo wa haki na lukali wa mauti. Mlongozi enogile kawakema kondolo wake na hao wamkimbira kuchola hamoja na ya kudafuna mihoko. Kawagala kukalile na mihokwa mibisi na enogile na mazika enogile. Mlongozi enogile kakala munugoya. Tena kakala mbara. Siku di moja wawakalile ubita mna muhulo. Duma kalonda kumgulukira mochana cha kondolo. Lakini mlongozi enogile ija mbwisa akamsegeza kija chana cha kondolo na akapatile kilonda bule. Zuwa vutiswele mlongozi enogile kawakema kondolo wake viagwe. Kawagala mzira inogile. Kawagala na kuafikiza mnajiboma goya wawase ikilo. Lakini kikala chana kimoja cha ngondolo kidodo hakihulikaga dizi da mlongozi yanogile. Kainogela mihoko na mibisi hagendelela na kuzulula vakama valondile. Mbwisa hima ikila wingire. Kija cha ngondolo kikala kipotee nacho kisonga kudumba. Ondolo wose wakala goya mnadiboma na mulongozi yanogile kasonga kwa hesabu imwe. Kasonga kwa peta. Wose wa muno wano wadumu wadatu wose wa muno waje wazee saba wose wa muno na wana walelile juzi wose wa muno. Mbona chana kidogodogo mdugu? Mulongozi yanogile kakimbira mbwisa kumzahira. Dikala zita kuruka gani abeho kali. Kasonga mbwisa kukikema chana kija chagile. Kadumba duma siku kimbi. Kitigiti kema na kutegeleza. Kaulika mululike yolira tu. Kasonga kukimbira viagwe. Kagendelea kukema. Kuisha kema kategeleza.
dizi hijo. Mlongozi anogile kakoleleza kuhumuruka kilima kija kamtingana ije mwana kondolo ya gogigwe mna viziba. Oh, kondolo wangu kanogero ngani kamgoga mikono na kumwika mna gama yega gake. Bwisa kabwela mna iboma. Haya vino wa yangu, tegelezeni, mbuli ino ina maana gani kumwetu? Wanuose kama vija kondolo wakolelezi nzira zao wenyecho. Waga mdiziza. Yesu Kristo helo yeye mulongozi anogiri. Yesu helo keza kusahila na kutusegeza hanu hile na kuhatupotele. Helo kolonda kutusegeza hile. Yesu katogola afe mdibiki vivo tupate ujima. Ni damu yake iyeka yodaha kusegeza wiho wetu. Ilabaho basi, heo hakalile mdipanga, kazuka na hata idileo mgima. Heo ni mulongozi goya, kotukema tweye. Kolonga izo kumwangu, longa wiho wako wose na niye notisegeza na kukubokera. Gweye kukwidika na kulonga ona gomkulu notogola kuwa muntu wako. Notogola na kuuza unisegezere wiho wose na damu yako na kunibokera. Yesu mwenyecho kalonga mfano uno. Kukala na harusi siku dimoja, na kukala wali 10 wakalile obeta imbigalo wa imambe yengire mnganda mna iharusi. Ikiro wingira, na imbigalo kakawa ngani, wose wazima zita wachora kuwasa. 5 wao kala wabozi, na 5 wabala. Waje wabala wakala na mafuta mengi mtahazao. Waje wayagwe wakala bure mafuta mengi. Ikiro zikala nyangi mulu zilonga. Imbigalo wa mambe kokwiza. Waja walawa wose kubwina tahazao. Waje wabozi tahazao zianza kukukira. Wasonga kuchora kugula dukani. Wawafikire uchola dukani imbigalo keza kengira na waja iwali iwabala mnganda. Luivi uvuguligwa na waja wakalile goya wengira hamoja. Kuimoza gani na kunoga mhani kwa vakalilo dengelera na imunu hiyo. Ulizi kwisha uhindigwa. Waja wabozi 5 vawabwelile ulizi wa ufika uhindigwe. Ogongonda. Vugula. Ogongonda na kutoa nyangi. Gomkulu, tuvugulile. Heyo kalonga, siwatangireni moye. Mbuli zino zolonga choni kumwetu. Tegelezeni mwayangu mwe. Mlibure gamagutu. Yesu kobwela viyagwe bahano hasi. Vili hii muika goya kumbokera. Mulungu kalonga mkalake goya. Haja hamna kala goya Yesu kokwiza. Siku mwagize osa olonga gomkulu ochola uchana. Ogenda waja otogola na kukweleleza mbuli za tatangu. Vili hii kuika goya Yesu eheza lelo dino mochola wose. Kuna nzira imoja ya kuvika hiko. Nzira hiyo kuika goya tu. Yesu yalieka kodaa kusegeza dhambi zako. Wanu wengi siku hiyo okuwa bado. Wengine olonga niye bado kuika goya. Wengine olonga niye sihire ngani. Wengine olonga kwa chanduso cha kuiba, ugoni, kumwa, ugimbi yole kwa miza. Wengine olonga na gizanie konyonera bazi. Wengine olonga niye nikala na dini yangu. Wengine olonga nibatizigwa maza. Wengine maza niye waviere zangu wa Kristo. Kwa gose gano heo kolonga vino. Niye siwatangireni kweli mwe. Yangi, kililo na kudafuna meno kokuwa baho. Mwamini Yesu kokusuna dhambi zako zose na Roho Mtakatifu kokuwa taa yako. Na kokuwa na furaha daima. Maana wabidi wawasa na ocheza au watwanga imoja kochona na Yesu tu. Itulondigwa kuitembera nzira ya Yesu goya. Tuhageruka kulawa mna uwiho mwetu na kumbwelea Yesu. Katulagira mna nzira ya zambi. Kapata usungu mwingi na dibiki. Chanduso tuchole nzira inogire. Kwa vija vutumkweleleza Yesu kukala kwetu kolonda kuwe kunogire. Yonoga kusegera nzira ya za umwaka na hii vinu
vake vose havinogire tutende gehire Yesu heyo havilondaga chanduso heyo katunogera ngani na twe vinoga tumnogere kwa mioyo yetu yose na tusagure kuinogire wanu wayagwe na tulaguse kuinogera kwa wanu wayagwe hata wayage watutenda gehire tweye tuonere bazi todaa kutenda gano kama Mulungu tomleka yakale mioyoni mwetu nzira ya Yesu yotuvikiza chanduso heyo kalawa lukuli lwake kumwetu hata utukalile na wiho heyo katunogera na kutukalila tumwihile utugendelaga mnainzira ino ya Kristo mlenge wa Mulungu yokala mwetu muli zetu ni nganda inogire yake kama twamlekela atuigire hatutenda goya sikutue na lusango na kuigoda na kona joyo tengo ya gano Mulungu kututenda tuwe na kuinogera Mulungu heyo ni tata wetu na mbuli zake situlongera twahatembera nzira zino zinogire katulongeraga siku mdumbe na heyo kama vutujuile kolonda siku tudumbe vinyamkela na mashetani maana heyo kama ukuru wa kusegeza hivyo hotunogera kumtegeleza heyo konogerwa na kuupula kumwetu siku zose tulongere na heyo kama mbwiga wetu hatudaa kumona ila heyo katonaga na kutuhulika inoga kumpula kututendaga kazi zetu na kutembera goya na siku zose tumpulaga kwa twaka da Yesu na kama futujuile Mulungu katunogera kubita ago kwa vija vitukwelelezaga nzira inogire na kumdengerera Yesu tuwalagusira wanu wayagwe nzira hiyo vinoga tuwalongele wakulu na mbwiga zetu tuwalagusira wanetu nzira ifikaga kwa Mungu hasa vinoga tuikumbuse kulola na kusoma mdibibilia tuwe wanu goya kwa vinu vitugweleligwe habari Mulungu katugwelela tumpulaga heyo tanu hatunakuja tuwagwelele na waja kuwapulaga waja walongaga mbuli za Mulungu hivyo tolagusa hongera kwa Mulungu tuwasaidiege wa yetu vinu vovose yatubidi kukala vinogire hano hasa siku tuwe mabavi na wavuizi na wagonezi kama twa heba tubweze kwa mwenyecho au kuliha twahatenda ugoni na tumlongere mwenye mke au mwenye mbigara twahatenda uchuruzi tulole goya siku tuwabunze wanu nzira Yesu inoga hamoja na twe tuigenderaga Yesu kawatanga wose ochora nzira yake wengine heo bado okoleleza kwa gamuisi hasa wazalamo wa mazi